Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fabima rahmatin minallahi linta lahum. Walau kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min haulik. Al-ayah, sadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru. Secara khusus, ghuru bhâdhân kaulâ sareng ghuru ajunan sè kasempadhân malem mangkèn hadir è ka'dinto tempat. Ajunan sè molja Kyai Haji Muhammad Soleh, ajunan sè molja Kyai Haji Saiful Bahri Hamid, ajunan sè molja Kyai Haji Sulaiman Syamsul Arifin, ajunan sè molja Kyai Haji Asmuni, ajunan Kyai Haji Abdul Mu'ti, ajunan Kyai Haji Saleh, ajunan Kyai Haji Ahmad Humaidi, ajunan Kyai Haji Absar, tor jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Kyai Haji Sarum, bân dâ' sadhâjâ kèyaè, sadhâjâ ghuru-ghuru ngajhi sè ampon alèngghi, nyo'on sapora. Bhâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhut satu per satu, karna sabâgiyân bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' ka asmaèpon. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut satu per satu, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon rabu. Dâ' ka sadhâjâna bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân sadhâjâna èmolja'aghi sareng Allah. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, para seppo pinè seppo. Secara istimewa, ajunan sè molja Bapak Romli selaku pemangku Dhisa Dempo Timur beserta seluruh aparatur dhisa. Sahibud da'wah wa sahibul manzil, Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kyai Haji Zubairi, beliau selaku pemangku Pondok Pesantren Tanwirul Qulub beserta seluruh jajaran majelis keluarga. Bân sadhâjâ hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat sè èmolja'aghi Allah. Wali santriwan dan wali santriwati yang hadir. Alhamdulillah, è kasempadhân samangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ètakdir alèngghi, bânnè kateppa'an, tapè karna èkasokanè Allah. È dhâlem majlis dzikir asareng para alim, para ulama, kalabân niyat ibadah bân adu'aaghi na' poto-na' poto kaulâ ajunan sè bâdâ è ka'dinto pendidikan, meskipun kabâdâ'ân bâk semmo cellep, karna ghellâ' ka'dinto manabi dhaèra Bhângkalan ojhâna dherres, ta' onèng Dempo Tèmor, insyaallah padâ dherres, ènggi. Tapè insyaallah, ketika acara kasarengan kalabân ojhân, pas ajunan entar rammè kadhi malem mangkèn, maka ghânjhârânna entar ka pangajiyân jhân ojhân bân bâkto nèmor ka'dinto rajâ'ân ketika ojhân. Karna dhâlem syariat ka'dinto bâdâ okoran, al-ujratu biqadrit ta'ab, Ghânjhârân nèka bânnya' dhiddhi'eng èokor kalabân paya ta' payana, èokor kalabân malarat ta' malaratta. Manabi ojhân, insyaallah lebbi malarat. Karna lebbi malarat, ghânjhârânna lebbi bânnya'. Dhâddhi, taon dâteng, sampèyan mon andi' acara napa'a saos, mon terro ghânjhârânna rajâ, pabhâreng ka ojhân. Ajiyâ mon èbâlâi paèlo ghellâ'. Ongghuwân. Samoghâ'â sadhâjâ paya, lesso, mosekko sareng Allah èghântè'è sowarghâ. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto tong-sèttongnga makhluk ka Allah sè èarep partolonganna bi' kaulâ ajunan. Ketika manossa bâdâ è sèttong alam sè anyama mahsyar, Mahsyar ka'dinto tempat akompolla sadhâjâ manossa, molaè dâri zaman Nabbhi Adam sampè' dâ' ka kiyamat, ka'dinto èpapolong è sèttong tempat sè anyama mahsyar. È mahsyar ka'dinto, Bapa' Ibu hadirin, arè sè samangkèn milyaran mil ka'dinto ètarèk bi' Allah sekitar sakèlan dâri sèra kaulâ ajunan. Bân sè ètèngghâ ka'dinto bânnè tana dhempo tèmor, tatapè tambâghâ. Mangkana èjellassaghi sareng ulama bahwa è mahsyar ka'dinto sakèng dâri panas bân sakèng dâri nyangsarana, orèng kafir nèka sampè' nantang dâ' ka Allah. "Allahumma aghithni hatta ilan nar." Ya Allah, dân kaulâ kor la pakalowar dâri mahsyar, èsabâ'â ka naraka bun kamma'a saos. Ngara naraka nyangghu nyaman. Sakèng ta' nyamanna mahsyar, karna mahsyar ka'dinto sampè' èdhâbuwâghi bâdâ sè takellem kalabân pellona, bâdâ pellona sè dâpa' ghân dâdâna, bâdâ sè pellona bâdâ ghân bettessa. Ca'èpon ulama èdhâbuwâghi pello nèka bânnè padâ bân è dhunnya. Mon è dhunnya, orèng takellem nèka tergantung bhâdhân. Mon sè rènjhâng salamet, mon sè pandâ' takellem. È mahsyar nèka bhunten, tergantung amalla. Makè rènjhâng, mon ta' salamet, takellem ka pellona. Makè dâ' pandâ', mon salamet, bhunten ta' takellem. Dhâddhi bânnè kapan rènjhâng salamet pan pandâ' takellem. Mon pas sanèka ghulâ takellem bi'-dhibi'ân. Bâbâ kèna carèta, Bu. Arè makè nè'-kènè' ca' anu. Nèka kèng bhungkana ta' nèngghâ okoran samangkèn nè'-kènè' bhungkana. Bâ' tanggi. Èng buwâna kampaè ta' èabi'. Samangka. Iyâ bâdâ accem. Accem nèka bhungkana sè rajâ. Buwâna ontongnga lanjhâng. Accem. Samoghâ è mahsyar, ketika kaulâ bân ajunan dâlem kabâdâ'ân mosekko, kaulâ bân ajunan sè kèngèng syafa'atul uzma, sè ka'dimma syafa'atul uzma ka'dinto ca'èpon ulama, pertolongan pertama Nabi Muhammad. Sadhâjâ ommat Nabi Muhammad sè nyangsara è mahsyar, èpakon salamet, èpakon dhuli hisab, èpakon dhuli padâpa' ka mizan, èpakon pakalowar dâri mahsyar untuk èproses pencatatan amal. Ka'dinto Kanjeng Nabi sè bisa abhâkta kaulâ ajunan mandhâr padâ'â kèngèng syafa'atul uzma dâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Bâdâ lèma' nè'mat. Sè nè'mat ka'dinto nè'mat palèng rajâ, salastarèna nè'mat iman kalabân Islam. Ada lima nikmat. Nè'mat ka'dinto nè'mat rajâ luar biasa. Salastarèna nè'matta iman kalabân Islam sè èparèngaghi dâ' kaulâ ajunan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kèng dâri lèma' nè'mat ka'dinto, Bapak Ibu hadirin, kaulâ bân ajunan ta' aromasa jhâ' nèka nè'mat, bhâdhân kaulâ ta' aromasa jhâ' ka'dinto paparèng moljâ bân paparèng sè aghung dâri Allah. Dâri sè lèma' nèko kaulâ bi' sampèyan sè aromasa nè'mat coma sèttong biyasana sè èghâressa. Dâri sala sèttong sè lèma' nèka bâdâ arta, bâdâ dhunnya, bâdâ kasoghiyân. Tor kadhâng manossa sè aromasa ollè nè'mat nèka mon soghi, mon ta' soghi saakan-akan bânnè nè'mat. Padahal ca'èpon ulama, nè'mat ka'dinto cambur, belum tentu nè'mat. Arta nèka cambur, belum tentu nè'mat. Karena istidraj ka'dinto bânnya' sè aropa'aghi arta. Sè èmaksod sareng Allah dâlem Al-Qur'an, "Sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun." Bi' Allah bhâkal èparèngè solakan, bhâkal èpabânnya', bhâkal èparèngè ebbhâ' dâri dhunnya. Dhâri sakèrana manossa ka'dinto ta' sadar jhâ' ka'dinto lak-solak, sehingga tampa'eng nè'mat, padahal ta' sadhâjâ dhunnya ka'dinto merupakan paparèng sè anyama nè'mat. Pramèla ka'dinto, kaulâ bân ajunan, è dhâlem kasempatan malem mangkèn dhâri lèma' nè'mat ka'dinto, dhân kaulâ madhâpa'a sèttong hadis Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâri lèma' nè'mat ka'dinto bi' Kanjeng Nabi èpessen secara khusus, ma'lè kaulâ bân ajunan ajâgâ. Dhâddhi bi' Kanjeng Nabi lèma' nè'mat ka'dinto èpessen secara khusus, ma'lè kaulâ bân ajunan ajâgâ dâ' ka lèma' nè'mat ka'dinto. Kanjeng Nabi pas adhâbu, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ightanim khamsan qabla khamsin." Rèng Dempo Tèmor, lèma' parkara, lèma' nè'mat rajâ ka'dinto jâgâ. Qabla khamsin, sabellum lèma' sè laèn ka'dinto dâteng. Karna mon lèma' sè laèn ka'dinto dâteng, maka nè'mat ka'dinto tandhâna ampon èpondhut sareng Allah Subhanahu. Yang pertama, Kanjeng Nabi messen secara khusus, "Syababaka qabla haramika." Jâgâ ngodâ sabellum dâpa' bâkto, bâdâ sè aromasa jhâ' ngodâ nèka nè'mat? Adâ'. Ta' kèra onèng jhâ' nè'mat ngodâ nèka luar biasa manfaat. Sè tokang, orèng sè ampon, mon sè seppo onèng. Ya Allah, ya. Bâ iyâ kan mon seppo sanèka, Bu. Kok kasta, Cong, lambâ' ta' ngajhi, nah. Sènga', Cong, iyâ. Mon mondhuk jhâ' ngakan panyaman. Tèdung patobuk, ngajhi pakorang, ka ghuru pajhâu. Kan sanèka biyasana ghi. Lha mon sè ngodâ ta' onèng, yang sepuh tahu. Cong, sènga', pong ghi' ngodâ sènga', yâ. Mon bâdâ è pondhuk, bâdâ è sakola'an, sènga' sè partama, ngakan panyaman. Sè nomer duwâ', ngajhi pakorang. Sè nomer tello', tèdung patobuk. Sè nomer empa', ka ghuru pajhâu. Nèka pessenna rèng seppo. Nèka mon èontal bungkol, lekkèk, Pak. Nèka kombi ghâllu nèka. Napa sè ènyamaè adhâ'âr panyaman? Bânnè èro ngakan bânnya'. Maksoddhâ, orèng adhâ'âr nyaman nèka sèttong saratta, lapar. Èngghi napa èngghi? Orèng adhâ'âr nèka bhâkal saè bânnè karna dhâ'ârra saè. Bhunten. Mon orèng tempona kennyang, makè èberri'i jhuko' ajâm, abu, ta' kasokan, Ka'. Èberri' ko' sapè, mangkèn bâdâ sè lo' endâ'. Marghâna PKM. Èngghi. Padahal mon ghulâ ka orèng, ghulâ ta' kasokan ko' sapè. Bi' ghulâ ètanya'aghi, "Ana mè' lo' endâ' ko' sapè?" Tako' teppa' ka sapè ghering. Buh. Anapa mon sapè nèka ghering? Yâ enten sè ngakana ta' saè ghulâ, kecuali kèng sapè bârâs endâ'. Bâ makè sè bârâs kan èpatè'ana nèka. Bâ kan èngghi kan sè dhâ'âr nèka sapè matè, èngghi napa èngghi? Sapè ghering ta' endâ'. Sapè ghering otabâ sehat kan èbelli kabbhi. Èpatè'è kabbhi, kecuali kapan sapè bârâs pas èkakan matta, ta' osa belli, tao. Bâ, mon èpèkkèr kan èngghi, Ka'. Ta' endâ' ka sapè ghering. Anapa makè ghering? Jhâ' rèngan makè la sè bârâs èpatè'è ghâllu sè èdhâ'âr. Sè matè nèka kan sara'an bân ghering. Abâ kan èngghi. Napa bhidhâna sè, nah? Adâ' bhidhâna, Ka'. Kèng cuman memang ada himbauan, himbauan dari Kementerian Agama, Kementerian Kesehatan, mon sapè nèka teppa'na panyakèt, maka ta' ollè dhâ'âr kokona. Ngajhi yâ mon èbâlâ paèlâ' ghellâ' dinna' jâ. Bâ kan PKM nèka penyakit kuku dan mulut, ngghi. Dhâddhi, mon sapè nèka teppa'na panyakèt PKM, kokotta jhâ' kakan. Tako' èkèkkè' ta' èkollè ghighina orèngnga sè ngalto. La himbauan Menteri Kesehatan. Bâ ghulâ kèng noro'aghi. Sè nomer duwâ' èsoro jhâ' kakan colo'eng. Tako' adduwân colo'. Bâ, ongghuwân, dhi, Bu. Nèka kan PKM nèka kan sapè lèsanna sè budhu bân sokona, ta' èngghi? Dhâddhi takut nanti ada gejala infeksi, duwâ' nèka èpakon jhâ' dhâ'âr. Colo'en sapè jhâ' kakan, sokona sapè jhâ' kakan. Tengngana kor jhâ' tompa' patadâ' ka' èngghi. Bhunten ta' ponapa, bân panyakèt ka'dinto ta' ngallè, ta' manolar, bhunten. Dhâddhi bebas dhâ'âr. Dhâddhi mon bâdâ wah ngoca', "Engko' ta' endâ' tako' sapè ghering." Bâ sapè ghering jhâ' sè dhâ'âr makè sè bârâs èpatè'è. Ghuna apa? Bhunten dhâ'âr ta' ponapa. Sè penting lastarè èbelli kalabân sambelliyân syar'iyah. Jelas, ènggi? Ènggi, mandhâr bi' Allah dhuli èangka' panyakèt PKM nèka. Mandhâr bi' Allah dhuli èpabârâs, amin. Ènggi, mon teppa' ka sè lo' ngobu' sapè, mon sè ngobu' sapè, ya Allah, dhân kaulâ nèko tangès è Facebook, sè nangès, ta' tega. Ènggi, jhâ' kakè, bè. Sè dâ' iyâ jhâ' kaulâ, ya Allah, ngennes kaulâ. Mè' pas kakè matè. Jhâ' rèngan 5 bulân sè ngarèyaghi. Tèghâl, Bu', pola nangès, nangès, jhâ' ghi' rèt-rèt sanèka, Bu'. Kaulâ sè ngèdingngaghi noro' tatalghâ kèya. Arapa ghi' rèt-rèt sanèka? Ta' la kabâlâ, mè' matè kakè, bè. La sanèka ta' la marè, kakè, bè. Jhâ' rèng sè ngarèyaghi 5 bulân. Tao, ajhâr ka emma nèka, Bu', sampèyan, Bu'. Bâ' ènggi. Kèng noro' nèka, makè nalkèn rèng sèdhâ pagghun laguna nèka. La coba pas bâdâ rèng sèdhâ soro talkènaghi ka embu', ghu ta' pagghun laguna jâ. Allah. Allah. Arapa makè ta' dâ' iyâ sè go'an. Palèng talkèn Allah Ta'ala. Allah. Allah. Kan saè ta' ènggi. Allah. Apana polè sè matè, iyâ kaulâ sè bârâs ngèdingngaghi tatalghâ. Polana ta' lem matè, pas ngoca', "Ghântè, Bu', apa ta' lem matè, ko'?" Cekkel, Bu'. Ambu bânnè sanèka, Bu'. Sanèka nè nalkèn nè. La ilaha illallah. Sanèka can nalkèn nè ka sè èpakon bi' Kanjeng Nabi. Ètalkèn Allah, bhunten ta' kalèro. Tapè sè èpakon, "Laqqinu mautakum biqauli la ilaha illallah." Nèka sè èpakon. Ètalkèn lafat Allah, ta' ponapa èyatorè. Bâdâ sè adhâbu, "Tako', Tad, mon ètalkèn la ilaha illallah lanjhâng ghâllu. Tako' ghân la ilaha pas pegghâ' pas matè, tako' matè kafir." Syekh Ismail Osman Azan Al-Yamani menyatakan, mon bâdâ orèng sèdhâ, pas adhâbu la ilaha illallah, ghân partengnga'an pas pegghâ' ta' marè, pas sèdhâ, maka ètolès adhâbu la ilaha illallah secara kamilan, maso' ka hadis sè èjhânjhiyaghi sowarghâ. Bâh. Mè' padâ jhâ' rèngan ta' marè sè ngoca'. Makè ta' marè sè ngoca' jhâ' sè matè nèka la ngoca', kèng malaèkat sè nyabut ngadâ' ghâllu nèka ènggi. Ta' identik. Dan nèka dhâbuna Syekh Ismail Osman Azan. Bhunten dhâddhi padâ talkèn kalabân la ilaha illallah. Baik sè matè nèka èpamarè otabâ ta' èpamarè pas sampè' matè, sè pentèng la adhâbu, maka ètolès adhâbu la ilaha illallah secara kamilan. Ka'dinto kunci dhâbuna ulama, mon bâdâ orèng sèdhâ'â pas sampè' asango la ilaha illallah, maka dhusana nèka ancor, Ka'. Hatta minal kabair, sakalipun dhusa nèka dhusa rajâ ca'èpon ulama. Kecuali dhusa ka tatangghâ, dhusa ka manossa sè ta' èsapora. Mon dhusa ka Allah, ghemmet, kèng malarat. Sèdhâ sè asangowa la ilaha illallah nèka malarat. Ngghi. Napa-napa polè pas sèdhâ asangowa la ilaha illallah. Mon ta' biyasa, ta' bisa. Mangkana, matan nas ala ma 'asy. Manossa bhâkal sèdhâ tergantung kabiyasa'anna sarè-arè. Mon ta' biyasa adzikkir, ta' kèra asango dzikkir, Ka'. Ta' osa kèng pas sèdhâ'â. Kalowar dâri pangajiân, bâ mangkèn nè. Coba dâggi' gheppa' tengnga'na. Jeddas. Mon sè biyasa adzikkir, Allah. Sanèka. Mon sè lo' biyasa, jeddas, patè' kerembung jâ sapa? Tergantung. Tergantung. Mangkana pabiyasa adzikkir, pabiyasa ngajhi. Insyaallah kaulâ bân ajunan sèdhâna èghibâ dzikkir, èghibâ ngajhi, insyaallah bhâkal salamet. Amin, Allahumma. Lah, makanya, orèng seppo dhimèn makon, sènga', Cong. Mon bâdâ è pondhuk, ngakan panyaman. Sè ènyamaè dhâ'âr panyaman ca'èpon orèng seppo nèka bânnè adhâ'âr bânnya'. Napa maksodda? Mon ta' cè' laparra, jhâ' adhâ'. Apa napa sebab? Dhâ'ârân nyaman nèka bânnè dâri dhâ'ârra, tapè dâri lapar kennyangnga. Mon orèng kennyang makè èberri' ko' sapè, ta' kèra endâ', Ka'. Èngghi napa èngghi? Kèng mon èbâghi ka rèng lapar makè ko' gherrâng, abo. Cèthagghâ èpaghemmet. Kan èngghi, makè la kocèng ta' kèra mèlo. Apa-napa? Lapar. Dhâddhi mon terro nyamana, è pondhuk ka'dinto, dâ' remma, mon ta' tèghâ lapar, jhâ' adhâ'âr. Mangkana bi' rèng seppo, ngakan panyaman. Mon bâdâ è pondhuk jâ sènga' ngakan panyaman. Orèng nèka bhâkal nyaman adhâ'âr mon lapar. Mon ta' lapar, makè dhâ'ârân napa ta' kèra nyaman. Sè nomer duwâ', tèdung patobuk. Oh, pas jâgâ kol 7. Bânnè patobuk, èpatalambâs rèya. Maksodda tèdung patobuk dâ' remma? Tèdung sajjhâm la tobuk jâgâ. Ngèdhing, Lè'. Tobuk la, Lè'. Dhâddhi sè èkoca' tèdung patobuk nèka bânnè ta' ghâ-jâghâ. Tèdung sakejjhâ' padâ bân sè aromasa tèdung èkerrèng seppo lambâ'. Sè nomer tello', ngajhi pakorang. Maksodda pakorang? Amotlak salèmpèr korang èbukka' polè. Mara fikih, ngala' nahu. Marè nahu, bukka' tauhid. Dhâ' nèka nyamana korang ngetthok sè èkoca' ngajhi pakorang. Mon dâ'-adâ'na ngajhi tello lèmpèr mangkèn karè salèmpèr bânnè èpakorang, èkorangè. Dhâddhi laèn, ngajhi pakorang bân ngajhi èkorangè, nèka ta' padâ. Sè nomer empa', ka ghuru pajhâu. Napa maksodda ka ghuru pajhâu? Orèng ka'dinto mon aromasa jhâu dâri ghuru, makè bâdâ è dâjâna paghâr, entar tho. Arapa? Aromasa jhâu. Kèng mon aromasa semma', Ka', makè bâdâ è Sorbhâjâ, ngallè ka Jakarta. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi manossa nèka, pasèra sè nolè entar ka kèyaè, sèra sè asambhung, nèka sè aromasa jhâu. Mon sè aromasa semma' makè bâdâ è Jakarta, ta' kèra entar. Arapa? Iyâ jhâ' la semma'. WA bâdâ mangkèn. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Saè tadâ'." Kan sanèka mangkèn. Jhâ' mangkèn, oh, cokop nèka kabbhi mangkèn. HP nè. Padahal mon lambâ' ghi' zaman konan entar ka Majodhi nèka èentarè. Sepeda tadâ', mendarat. Adârât maksodda. Kan èngghi. Sepeda motor makè andi' lambâ' karo Pa' Kalèbun. Anèka mon ètompa', ètoro' bi' na'-kana' dhi-budhi, èciom bâuna ro'om. Taon 90 lambâ', ghulâ ghi' nyapo'. Kèng lambâ' nèka makè ta' andi' sepeda, bâdâ Majodhi è sana tengnga, adârât èyatorè kacang, Ka'. Èngghi napa èngghi? Èngghi, andi' tarètan è Dempo Bârâ', adârât lambâ' nèka. Ater jhâghung, mangkèn adâ' makè tellasan, cokop HP nèka mangkèn. Katarètan sè makè ka ghuru cokop HP mangkèn nèka. Èngghi napa èngghi? Pramèla ka'dinto. Insyaallah mon santrè, insyaallah mon dhâsar èlmo kaulâ bân ajunan bhâkal salamet. Insyaallah mon sè empa' nèka èjâgâ pessenna orèng seppo, kaulâ bân ajunan sè bâdâ è pendidikan, kaulâ bân ajunan bhâkal salamet. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Yang pertama, jaga syababaka qabla haramika. Sènga' jâgâ bâkto ngodâ, qabla haramik. Sabellum seppo. Aponapa sabâb? Seppo ka'dinto, ca'èpon Kanjeng Nabi èdhâbuwâghi tadâ' tambâna. "Likulli da'in dawa," setiap penyakit bâdâ tambâna. Kecuali bâdâ duwâ' parkara, duwâ' ka'dinto ta' bisa ètambâi. Yang pertama, al-haram, towa. Towa nèka adâ' obhâddhâ, Ka'. Dokter kamma sè nambâna towa, jhâ' makè dokter kèro. Mon la omor 90, makè ngangghuy salebâr mèra pas kalambhiyân potè, seragam SD kan, kèng omor 90, pagghun kèro, Bi', ta' bisa. Towa nèka ta' bisa èobâ. Sampèyan makè la pangangghuy jheppètna kalambhi, patennyeng, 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 karo tempona èjheppèt sè tennyeng, pan ètoro'aghi kerdhu' polè. Towa ka'dinto ta' bisa ètambâi. Kalowar obu' potè, pas èsemmèr celleng, iyâ karo tempona sè ècemmèr sè celleng, kapan lanjhâng, potè polè sè dâlemman. Towa nèka ta' bisa ètambâi. Sè nomer duwâ', wal maut, bân matè. Nèka dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi. Sè laèn, bisa ètambâi sè laèn. Kèng mon duwâ' nèka adâ' tambâna. Sampè' mangkèn adâ' dokter sè bisa nambâi towa. Mèkkèrè kèng pas orèng ètambâna. Dokter dhibi' towa ta' tao sè mangodâ'â polè. Pramèla ka'dinto bi' Kanjeng Nabi èpessen, ngodâ ka'dinto nè'mat sè rajâ lowar biyasa. Nè'mat rajâ, ghunana bân manfaatta èpakon jâgâ. Bi' ulama èjellassaghi. Kalabân ponapa ajâgâ nè'mat ngodâ? Bitta'allum, kalabân ajhâr. Sampai dulu ada peribahasa seperti ini, "Berpikirlah kamu di waktu pagi, bekerjalah di siang hari, makanlah di sore hari, dan tidurlah di malam harinya." Akhirnya, Pak, artèn, maksud berpikir di waktu pagi, mon ghi' ngodâ èpakon ajhâr. Kaulâ bân ajunan ajhâr ghi' ngodâ nèka manfaatta sampè' towa. Kèng mon ajhâr la towa, sala belum tentu lanjhâng manfaat, èlmona belum tentu cekka'. Belajar di waktu kecil bagai mengukir di atas. Belajar setelah dewasa laksana mengukir. Eh, apal kèya lagu dinna' jâ. Ghi' kènè' ajhâr, padâ bi' bâto sè ètolès, malarat, lèya'. Kèng mon kadhung cekka', makè sampè' kèyamat ta' kèra èlang mon bâto. Ngghi. Mon la towa, Padâ bi' nolès aèng. Nolès aèng nèka powa, kèng pantanangnga èangka', tolèsanna èlang. Orèng seppo nèka mon èajhâri, tokang, lekkas maso', lekkas ngartè, jhâ' seppo. Kalowar dâri kellas tanya'aghi, "Ghellâ' rowa apa koca'na bâlâ?" Jhâ' lo' tao, kaloppaè, cong. Apa-napa? Bânnya' ghâllu pèkkèran, apa-napa polè kèng pas kètab. Jhâ' tar ka budina roma tagebbhuk bân babinè' ètanya'aghi, "Sapa rè kana' èko?" Binèna dhibi' èkaloppaè. Apa-napa polè pas èbelli sulam Safina. Èngghi napa èngghi? Kalau masih muda sudah diberi ilmu, insya Allah selamat. Yang pertama, sètan ta' toman ambu. Sètan ta' toman nyèmpang. Sètan ka'dinto setiap arè ngodâ, ngoddhi, bân usaha untuk adhâddhiyâghi kaulâ bân ajunan ka'dinto kalèro bân ta' toman teppa' è dâlem ibadah. Mangkana kaulâ bân sampèyan jhâ' aromasa aman. Ada tiga senjata setan, ca'èpon ulama sè èpakon kènga'è. Yang pertama, sètan ka'dinto andi' senjata yang bernama tahwin. Napa tahwin? Thèng-ngènthèngngaghi. Napa thèng-ngènthèngngaghi nèka? Alako dhusa nèka, pas, è atèna nga' sè nganu. Tennang, lo' papa, mon karo kèng dhusa ka Allah, jhâ' rèngan ghâmpang, Allah Maha Nyapora. Ka'dinto ca'èpon ulama èpakon tè-ngatè, karna dhâbuwân ngènthèngngaghi kadhi ghi' bhuru ka'dinto bânnè dhâbuna wahyu, bânnè ilham, tapè koto'na sètan dâ' atè kaulâ ajunan. Yâ lo' papa mon karo dhusa, jhâ' Allah nyapora, mènta sapora sakalèyan bhâi, sapora la. Èghibâ ngajhi sakalèyan bhâi ghemmet dâ' sakalè. Lha, ka'dinto senjatana sètan, sehingga kaulâ bân ajunan alako dhusa, ta' aromasa berrâ', ngènthèngngaghi ibadah, ta' kèr-pèkkèran. Apa-napa? Èteppanè senjatana sètan sè partama sè anyama tahwin. Kèng mon kaulâ ajunan kennal, insyaallah kaulâ bân sampèyan ta' kèra ènthèng. Dhâddhi ketika alako dhusa, yâ enjâ' kana', ghibâ istighfar bi' sapora. Ya Allah, aslina sètan. Sè akoto' sanèka nèka sètan. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan ketika alako dhusa, mon ta' sossa, berarti èteppanè tahwin nèka. Mangkana kaulâ bân sampèyan ngènthèngngaghi ibadah, kodhu sossa. Alako dhusa makè nè'-kènè' kodhu sossa. Mon ta' sossa, pas andi' pèkkèran, yâ enjâ' rapa Allah nyapora. Pas tennang kaulâ bân sampèyan, ta' dhuli atobhât, berarti ècapo' bi' sètan kalabân senjata sè anyama tahwin. Mangkana ulama ka'dinto adhâbu, kaulâ bân sampèyan jhâ' ngènthèngngaghi kalakowan bhâghus, meskipun nè'-kènè', akadhi dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "La tahqiranna minal ma'rufi syai'a." Kalakowan bhâghus makè nè'-kènè' sènga' jhâ' ènthèngngaghi. Sanèka jhughân kalakowan dhusa makè nè'-kènè' jhâ' sampè' kaulâ bân sampèyan aromasa tennang. Apa-napa? Ta' èpangghi ponapa kalakowan kènè' sè èènthèngngaghi nèka sè ngèbâ ka naraka, bân ta' èpangghi kalakowan bhâghus sè nè'-kènè' sè ngèbâ kaulâ ajunan salamet bân ollè rahmat Allah Subhanahu. Jelas, ènggi? Senjata sètan sè nomer dua, talbis. Napa talbis? Aslina jhubâ', kèng èkalambhi'i pas dhâddhi ghântheng. Nèka talbis nyamana. Aslina pacaran nèka ta' ollè. Akhèrra pas èberri'in, "Enggak, kalau pacaran Islami boleh." Ada pacaran Islami? Oh, ada. Jadi beda, ada pacaran kaperi, ada pacaran Islami. Kalau pacaran yang haram gimana? Oh, panggilannya papi mami. Mami, mami, biar tidak ketahuan tetangga, saya balik panggil Mima ya. Iya, papi saya panggil Pipa. Kancana selang. Jadi kalau papi mami, haram. Kalau yang Islami, akhi, ukhti. Kalau pakai akhi, ukhti, halal. Ini pacaran Islam. Nèka sètan nèka. Sataretanan bân Ab-Sa'ab nè. Jadi yang tidak boleh itu yang panggil papi mami itu pacaran, atau yang panggil aa, aa, iya, ee, mencret. Itu yang nggak boleh. Kalau pakai abi, iya, umi, ini halal. Ah, nèka talbis nyamana. Loh, enggak, saya nggak pacaran kok. Saya itu cuma diskusi tentang masalah kitab. Saya tanya, "Mas, bagaimana yang disebut dengan musyarakah?" Oh, syirkah atau musyarakah itu dibagi empat. Ada syirkatil wujuh, ada syirkatil abdan, ada syirkatul inan, ada syirkatil mal. Kayang enga' sè ngajhâri kèng apolong wâ'-duwâ'ân abahas kètab. Cang dhibi' ghânjhârân rajâ. Padahal ini adalah al-khulwah yang diharamkan sareng syariat Islam. Kèng lo' ngartè. Berhubung èkabâlâ pacaran Islami nyangghu aromasa ghânjhârân. Padahal tu. Jelas? Harus sossa kabbhi jâ. Dulat. Ya, sapa soro ngonjhâng ko', po? Nah, itu talbis. Nampaknya bagus. Kol 3 malem. Wah, ditelepon. "Hai. Sudah tahajud belum?" Aduh, sudah tahajud. Kapan sè ètanya'aghi sudah tahajud berarti halal. Kèng ghâllu. Mangkana ghulâ bi' sampèyan mon ta' ngartè sanjhâtana sètan, aromasa abâ' la bhâghus, aromasa abâ' nèka mempunyai pengaruh nyoro orèng abhâjâng tahajud, padahal aslina bânnè nèka. Mungkin lakar nyoro tahajud aramè nyoro na'-kana' binè', mè' ta' sè lakè' jâgâi kabbhi. Sè lakè' ta' èjâgâi, sè binè' ètelpon. Sudah tahajud, padâ kandhâ. Sè èkakandhâ, hokom. Kol 4 para' adzan, "Ya sudah ya, kita tutup dulu, sudah mau adzan. Ya sudah, kita tutup. Ya sudah, matiin HP-nya." Kamu yang matiin. Kamu, ih, kamu yang matiin. Nah, ta' la nganyèng. Ya, bâdâ remma pan nganyèng dâ' iyâ, ra. Maghâtel, lè, ko. Maghâtel ghâru. Kamu, ih, kamu. Ya sudah, kita matikan bareng-bareng ya. Ya, yuk kita matikan sama-sama. Satu, dua, tiga. Tuh kan, tidak dimatiin. Ambu-ambu ngres-ngres kopèng sè ngèdingngaghi konè. Apa ca' akopa' kakè sè èkoca' rèya. Bu, teppa' karè ngapa dinna' rèya? Ah, tambah pengalaman kangkoknya. Perhatikan. Mangkana ghân mangkèn kènga'è panyakèddhâ sètan nèka, Bapak Ibu hadirin. Kaulâ bân ajunan ta' kèra bisa nambhâi mon ka panyakèddhâ nèka ta' kennal. Sènga', sètan punya senjata yang namanya tahwin, ngènthèngngaghi. Sehingga ibadah èdina'aghi. Tennang rapa, jhâ' la biyasa. Pangèran jhâ' nyapora. Rèng kafir bhâi, bâdâ orèng binè' azina bân malem gara-gara ngènomè patè', maso' sowarghâ, masa abâ' Islam. Sètan nèka. Èngghi. Marè la kodhu sowa ngoca', "Tennang, tennang. Innallaha ghafurur rahim." Pangèran jhâ' nyapora. Nèka sètan. Jelas èngghi? Tapè putus asa ta' kèngèng. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan kodhu tako', kodhu dhuli mènta sapora, kèng ta' ollè putus asa. Artèna jhâ' sampè' tennang kalabân maksiat, bân jhâ' sampè' aromasa ta' nyaman kalabân adhingghâl to'at. Mon sampè' tennang, berarti teppa'na panyakèt sè anyama tahwin. Sè nomer dua, talbis. Haram, èkalambhi'i halal. Èngghi napa èngghi? Ya, contona ghi' buru kassa, pacaran Islami. Hati-hati. Mandhâr kaulâ bân ajunan bi' Allah èpasalamettang. Amin. Enggak kok, saya hanya kakak adik. Dia hanya saya anggap sebagai adik. Iya, Lè' Temo Raja. Bukan èngghi, ta' èngghi? Yang nomor tiga, nèka panyakèt sètan, tazyin. Napa tazyin? Aslina bhunten ta' patè lebur, ta' patè ghântheng. Teppa'na sètan, wah, lebur, kan. Aslina raddhinan binèna dhibi', mè' leburan ka binèna tatangghâ. Oh, ongghuwân nèka. Mon ta' parcajâ sampèyan, mè' ta' ongghuna jhâ' makè ghulâ sanèka. Aji, ya, ya, ya. Apa nyangko ta' èteppa'na sètan makè sè ngoca' deh. Ta' kèng mola ta' èkatèla' sètanna. Apa èngghi mon pas sampè' sètan èkatèla' bi' sampèyan saceramah nyangko kaduwâ sètan kabbhi bân sè ngoca' deh. Padâ, ghulâ dâri bârâ' asapèdaan aghunjhing binè ghulâ. Kanca ghulâ dâri tèmor ka bârâ' ngèbâ binèna. Sè ca'na ghulâ raddhinan binèna kanca, sè ca'na kanca raddhinan binè ghulâ. Nyaman jhâ' rop-poropan dâri. Tukar tambah. Kan sanèka sètan, èngghi napa èngghi? Padahal umpama raddhinan binèna dhibi', kèng mon ngabâs dhing orèng, lebur, Ka'. Sampè' bâdâ istilah, lebih hijau rumput tetangga. Sapa kotak ibu nang? Nèka sètan nèka. Pramèla ka'dinto, jâ-kajâ. Mangkana bi' Kanjeng Nabi dhâbuwâghi, ketika sampèyan ka pasar, pas nemmo rèng binè' kalambhiyân mèra, pas lebur ka rèng binè' nèka, èpakon palèman bi' Kanjeng Nabi. Binèna èpakon pakalambhi'i mèra kèya. Arapa? Sè laèn karo kalambhina mon èssèna padâ. Ta' parcajâ? Bhândhingngaghi. Mon ustad ca' ghellâ' ta' kèra tao. Makè asarèn kaadâ' padâ ta' kelatan. Arè bâk malem jân panas pidatona rè. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana kennal ka tello' panyakèt nèka. Tello' nèka panyakèt. Sehingga kaulâ ajunan ketika kennal ka tello' panyakèt, jhâ' nèka dâri sètan, kaulâ bân ajunan ketika tapangghi bân nèka insyaallah bisa bârâs. Amin, Allahumma. Kèng mon ta' aromasa jhâ' nèka panyakèt, abuh, jhân dâlem, sajân aromasa bhâghus, jhân aromasa saè, padahal ka'dinto dâri sètan. Sènga' at-tahwin, wat-talbis, wat-tazyin, ka'dinto panyakèdda sètan. Ta' kèra onèng mon ta' ngangghuy èlmo. Pramèla ka'dinto. Insyaallah, adik-adik santri yang masih belajar, ajunan tello' nèka jâgâ, insyaallah sampèyan salamet dâri jâgâna sètan. Mon la onèng jhâ' nèka panyakèt ketika bâdâ è atèna kaulâ ajunan, dhuli sèmpangè. Insyaallah kaulâ bân ajunan salamet. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. 40 mennit. Ya, sapa sè ambuwâ, Ka'? Jhâ' kèng ngabâlâ ollè 40 mennit. Tello' toron, Bu. Kaulâ makè compo' mon ta' dâgghâ' ro-toron, ta' toron, Bu, kèng. Pangajiân, Ka'. Makè sampè' asamalem, ayo. Pon. Èbâlina polè. Makè sampè' aghâjâ' ma'lè bâdâ ollèna palèman lagi. Ada lima nikmat, sè nikmat ka'dinto ta' èghârâssa jhâ' nikmat. Ngghi? Kecuali ketika nikmat nèka tadâ'. Mangkana, ca'èpon kaka' ghulâ. Kalau sudah tiada, baru terasa. Ngasih-kasih kè, ko. Bahwa kehadirannya sungguh berharga. Sungguh berat aku rasa kehilangan dia. Sungguh berat aku rasa hidup tanpa. Ella, jhâ' ghellâ' kakè samponna, iyâ. Tanè binanè ka sakejjhâ'-sakejjhâ' alagu, sakejjhâ'-sakejjhâ' alagu. Coba kau ingat-ingat kembali si apa? Mon ta' andi' lako mè' ta' rèng-birèng bu bitong sokona. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Tidak ada yang tahu bahwa muda itu nikmat. Ta' kèra bâdâ aromasa jhâ' ngodâ ka'dinto manfaat luar biasa, kecuali orèng sè ampon seppo. Mangkana pon ghi' ngodâ. Adik-adikku, saudara-saudara, tarètan-tarètan kaulâ sè bâdâ è pondhuk Tanwirul Qulub, ngèrèng, pon ghi' ngodâ ghuna'aghi kaulâ bân ajunan untuk semangat ajhâr èlmona Allah Subhanahu. Mon la èlmo ka'dinto saè, mon la èlmo ka'dinto èkaollè, maka ajunan, alè'-alè' bhâdhân kaulâ sè hadir, bhâkal salamet, ta' kèra kasta, bân bhâkal dhâddhi orèng bhâjjhrâ. Bânnè coma panjhennengngan, tapè rèng seppona ajunan sè hadir malem mangkèn, mon pottrana ka'dinto saè, mon pottrana andi' èlmo, maka rèng seppo ka'dinto bhâkal salamet, bhâkal saè. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin, dhân kaulâ setiap acara haul selalu ngabâlâ. È Madhurâ nèka kan bâdâ acara haul biasa, enten, ghi? Kaulâ mè', dâ' remma mè' cè' lorghâna nèka. Nalpot ka bunda jâlâ, ètemmo è bun lao' nèka. Ètemmo cara jengak nèka nè'-binè' ghi, bâbi' kaulâ ghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka panitia, kèng-sakèng dâri ngastètèna panitia, tako' tèro parempa' kan teppa' ghânèka lo' teppa' kèjhât. Èbèrri' sareng jâng. Lan bi' bâri' ghulâ marè karempa' ètèro. Bâkana èngghi. Oh, ghulâ èjâgâ kaduwâ, è kanto èjâgâ, è kanto dâjâ, tèro parempa' alonca' kadâ'. Ghulâ èdina'aghi kadhibi' è attas. Ghulâ mèkkèr, "Ya Allah, dhâddhi orèng sè ajâgâ orèng laèn nèka mon tempona salamet, Ka'. Mon calaka' ta' mèkkèr orèng, mèkkèr bân dhibi'." Èjâgâ kaduwâ, ghulâ è kanto èjâgâ, è kanto èjâgâ, tèro parempa' pas alonca' kadâ'. Ghulâ ta' nèng alonca' è attas, jhâ' bâdâ mèja cè' rajâna. Ya Allah, jhâ' matèya matè kadhibi' ghulâ nè. Ghulâ marè nèka setiap bâ bâdâ, bâ pangajiân, bâ bâdâ banser ka attas bi' ghulâ, tèghâl ta' osa ka attas rèng è bâbâ bhuko bi' ghulâ. Arapa? Tako' pantèro parempa' alonca' polè. Ango' la kadhibi' la paddhâng kadhibi'. Tapè bhunten kanto bi' banser ghulâ ghellâ' èyator ka jeddhing bhâreng. Sakalangkong, Pa' Banser. Èkawal maso' bhâreng. Mandhâr lanjhângnga sampèyan. Omorra. Aji, apa ndek. Allahumma sholli ala Muhammad. Setiap acara haul, Bapak Ibu hadirin, dhân ghulâ ngabâlâ saka'dinto. Madhurâ ka'dinto mengadakan acara haul, è man-ka'dimman, manabi bâdâ orèng sèdhâ pastè èyaholè, pastè èsalameddhin. Dhân ghulâ bahas nèka. Orèng sè bâdâ è alam kobhur bângaseppo, rèng towa sè èyaholè ka'dinto. Ketika ètanya'aghi dâ' ghulâ bân sampèyan, Mangkèn sè è alam kobhur nèka orèng nèka salamet napa bhunten? Pastè jawabanna ghulâ bân sampèyan ta' onèng. Ta' kèra onèng, ta' onèng. Jhâ' rèngan ta' bisa paddhâng kalabân tèngal. Jhâ' rèngan ta' bisa èentarè, bân ta' bisa ètanya'aghi. Dhâddhi makè èyaholè. Dan ghulâ bân sampèyan ta' kèra onèng posisina salamet napa bhunten, bhâjjhrâ napa bhunten. Tapè syariat ka'dinto aghâbây okoran, Bapak Ibu. Bâdâ okoranna. Ponapa okoranna? Ulama adhâbu saka'dinto, "Shalahul aba bi shalahil abna." Bhâghus saèna rèng towa ka'dinto tergantung bhâghus bân saèna na' poto. Dhâddhi, mon na' poto nèka la bhâghus, mon pottrana ajunan la andi' èlmo kadhi ka'dinto, sè è alam kobhur bângaseppo ta' osa atanya'aghi, salamet apa enjâ'? Pastè salamet nèka. Mon bi' na' poto èyaholè, mon bi' na' poto èdu'aaghi, ta' osa bahas sè è alam kobhur, bhâjjhrâ napa bhunten? Jelas bhâjjhrâ. Apa napa? Karna okoran rèng towa salamet ka'dinto bi' syariat ampon èparèngè cara. Dâ' remma carana terro tao orèng towa è alam kobhur salamet ta' salamet? Sèttong carana. Ana' nèka bhâghus napa bhunten? Mon ana' sè bâdâ è dhunnya bhâghus, maka rèng seppo sè bâdâ è alam barzakh ka'dinto salamet, èpasalamet bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jelas ènggi? Dhâddhi padâ bi' sepèda. Sepèda nèka bâdâ speedo. È speedo nèka bâdâ speedona bensin. Dhâddhi sampèyan makè ta' mokka' jok, makè ta' mokka' tup-tutubbhâ bensin, bâ' onènga bensin è dâlem ebbâ' napa sakonè', ghâmpang, Ka', tèngghu speedo. Mon speedo la konèng, berarti nèka ampon tadâ' bensin. Ta' osa bukka' ka dâlem. Padâ rèng sèdhâ nèka, ta' osa entar ka alam barzakh untuk onèng. Bahwa pot rèng seppo kaulâ ajunan, bhâjjhrâ napa ta' bhâjjhrâ, salamet napa ta' salamet, tèngghu na' potona. Mon na' potona bhâghus, mon na' potona èlmona èghuna'aghi, mon na' potona saè tèngkana, rèng seppo ka'dinto salamet sè bâdâ è alam barzakh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Mè' saka'dinto èdhâbuwâghi bi' ulama, "Tafaddalallahu bi kitabil auladi lil walid." Karna setiap lakona na' poto ka'dinto ta' osa kèrèmmaghi ka rèng towa, aghili dhibi', nyono' dhibi', mangkat dhibi'. Dhâddhi mon ana' nèka ngamallaghi èlmo, mon ana' bhâghus, mon ana' alako saè, rèng towa nèka ta' osa khosos. Pamarè, èkabâlâ Wahabi ghulâ bi' sampèyan dhâggi'. Rèng towa ta' osa khosos ko maksotta mon ana' la ngamallaghi èlmo, mon ana' ampon saè, mon ana' bhâghus, rèng seppo ka'dinto, setiap ghânjhârânna ana' aghili secara langsung, meskipun bi' ana' rèng towa ta' èkhosos, meskipun bi' ana' rèng towa ta' èkènga'è. Jelas? Paham? Dhâddhi ta' osa khosos rèng towa nèka. Napa-napa polè èkhosos jhung nyono'an. Ta' èkhosos bhâi nyono', napa-napa polè èsothok. Ta' èsothok lebbu. Hahaha, dâ' remma, Bu. Jelas ènggi? Ta' èsothok, maso', apa-napa polè èsothok. Ta' èkhosos, dâpa', apa-napa polè èkhosos jhung dâpa'an. Apa-napa polè pas èentarè ka kobhurânna. Abu. Kèng coma bâdâ tata cara entar ka kobhurân nèka. Ghulâ sè bânnya' mangghi rèng entar ka kobhurân nèka adhep bârâ'. Entar ka kobhurân nèka sè nyama ziarah bânnè dhep bârâ', tapè dhep tèmor. Apa napa? Mayyit sè bâdâ è alam kobhur ka'dissa' aolo dâjâ adhep bârâ'. Ziarah, entar. Mon entar, dhep-adhebbhân bân mayyit. Carana ngadhep, bâdâ è bun bârâ' adhep ka tèmor. Dhâddhi dhep-adhebbhân. Mon neng è bun tèmor adhep bârâ', yâ dhep bârâ' kabbhi. Mayyit adhep bârâ', sè attas dhep bârâ', ghu ta' abhâjâng sobbhu berjamaah, yâ. Dhâddhi bâdâ carana. Mangkana kodhu ngangghuy èlmo. Nèka masalah afdhaliyah, tapè ta' kalèro, bhunten. Kèng masalah keutamaan, padâ bi' ngèrèng mayyit. Ngèrèng mayyit nèka sè bhendher, napa mayyit bâdâ è adâ' orèng è budi, napa orèng è adâ' mayyit bâdâ è budi? Orèngnga è adâ' manabi afdhaliyah. È Madhurâ, mayyiddhâ ka adâ' orèngnga è budi. Bhunten, ta' kalèro, ta' napa. Kèng masalah keutamaan, langkong saè orèngnga ka adâ' mayyit bâdâ è budi. Nèka ngater nyamana. Dhâddhi mon ngater nèka sè ngater bâdâ è adâ'. Mon pas ngater nèka bâdâ è budi, posang sè adâ' sè ngater bâdâ è budi. Jelas ènggi? Paham? Mayu molè. Yâ molè, Pak. Korang. Yâ mon 2 jam nagi nonjhâng du kalè engko', Bu. Mandhâr bi' Allah padâ bhâjjhrâ, amin. Bu, bhunten nèka la pra' lè sajjhâm, ka' sè bahas neng sèttong lèma' nèka. Dhâddhi mon pas tong-sèttongan nèka sajjhâm, mon lèma' nèka dhâggi' marè kol 3 pangajiân. Siap sampè' kol 3? La toju' sampè' kol 3 siap sampèyan? Oh, yâ toju' ghulâ molèya ènggi. La ta' jâgâ sampèyan, jâ' andi' jhânjhiyân bân nè'-binè' roma ghulâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, okoran rèng seppo nèka salamet ta' salamet napa ca'na na' poto. Mon na' poto bhâghus, Pastè salamet. Pastè nèka. Ta' osa, "Yâ enjâ', pola salamet." Bânnè pola. Ka'dinto ampon okoran dâri syariat. Ka'dinto dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, mon la katantowan dâri Allah, kaulâ bân sampèyan ta' osa nyèmpang, karna ka'dinto kasokanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setiap kalakowan na' poto, ka rèng seppo, aghili secara langsung. Ca'èpon ghellâ', napa-napa polè èkhosos, ta' èkhosos dâpa', napa-napa polè paghi' èntarè ka kobhurânna. Kèng mangkèn ta' patè osom èntarè ka kobhurân. Mon lambâ' dân kaulâ ghi' kènè', lambâ', yâ mangkèn bhâghun kènè'. Iyâ, lambâ' ghi' ngodâ maksodda. Yâ, mangkèn omor 13 taon ghi' nèko. Lambâ' taon 95 nèka, mon Kemmès lem-malem, malem Jum'at, bu, rammè kobhurân rè, Ka'. Èngghi napa èngghi? Rombongan nyala. Sè lambâ' nèka mon Sennèn lem-malem, malem Salasa, entar ka kobhurân sasapopowan, satarètanan, rèng seppo rowa èntarè. Mangkèn napa-napa polè malem Jum'at bân malem Salasa. Kalagghun tellas, entar ka Camplong mangkèn. Nyalasè ka Nyi Roro Kidul, no. Mè' bisa alèbâ-lèbâ Nyi Blorong lèbât dimma sè kowan. Kan èngghi mangkèn. Ella kapan entar ka kobhurân, satengnga jhâm malèng-lèng, ka bârâ', ka dâjâ, ka lao'. Apa sarè, Ka'? Kobhurânna embu' èlang, yâ, ko'. Yâ èlang, cè' lo' toman èntarè. Lambâ' ètoraè kobhurânna embu' dâ' bârâ'. Mangkèn bânnya' rèng matè. Bâdâ polè kobhurân èlang. Sampèyan mon andi' kobhurân rèng towa, Bu, ta' èntarana, terro ta' èlanga. Ghâmpang carana. Dâ' remma, jhâ' paolo dâjâ, paolo bârâ', dâi. La ta' kèra to èlang makè sampè' kiamat korang 2 arè jâ. Mon èpaolo dâjâ èlang jhâ' dengan kobhurân, ta' to ètarè-tarè. Makè thok-petthok èghibâ bârâkah. Pon, jelas èngghi? Pon. Kanjeng Nabi messen secara langsung, "Sènga', jâgâ bâkto ngodâ. Pongki' bâdâ kasempadhân, mon la kadhung seppo, ta' bisa abâli polè ngodâ nèka." Kalabân ponapa? Bi' ulama èdhâbuwâghi, "Bit ta'allum," jâgâ kalabân ajhâr. Alhamdulillah. Alè'-alè' kaulâ sè bâdâ è ka'dinto. Ajhâr semangat. Nèka sampè' bânnya' kalambhi ollèna nèka. Kan èngghi, nèka termasuk èlmo kan èngghi? Ghellâ' sampè' èsampayaghi, sehingga ka'dinto insyaallah maso' ka sala sèttong dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wabtaghi fima ataqallahu ad-daral akhirah, wa la tansa nasibaka minad dunya." Sè pentèng èlmona Allah pakaadâ', sè pentèng Qur'an paonèng kaadâ', sè pentèng Sulam Sabina parèngaghi kaadâ', sè pentèng Bidayah parèngaghi kaadâ'. "Wa la tansa nasibaka minad dunya." Jhâ' loppa masalah urusan dhunnya. Èyatorè, ajhâi', èyatorè. Nyaman sampèyan. Yâ, mesin jhâi' ghi' ta' andi', makè neng-enneng sokona dâ' iyâ tok sanèka la latihan kaadâ' lo' pon. Dumpa aèngnga. Arè capo' tadâ' ta' ènom dâk jâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, nèka la bânnya' sè latihan dâ' iyâ kabbhi. Yâ, pokok mon ghi' ta' andi' mesin sambi latihan kaadâ'. Ka'dinto, "Wa la tansa nasibaka minad dunya." Sè pentèng akhèrat pakaadâ', masalah dhunnya ta' èlarang sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna lebur ka dhunnya ka'dinto, bânnè langsung sè kalèro, tapè loppa ka akhèrat ka'dinto, pastè ta' bhendher. Samoga kaulâ bân ajunan dhâddhiyâ orèng sè bisa aghuna'aghi bâkto ngodâ kalabân ajhâr èlmona Allah, sehingga ketika bâkto seppo kaulâ bân ajunan bisa to'at, bisa ibadah kalabân samporna karna ngangghuy èlmo. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Sè nomer 2, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka'dinto makon, "Wa sihhataka qabla saqamika." Jâgâ sehat, qabla saqamika, sabellum dâteng bâkto songkan. Pongki' sehat, sehat ka'dinto ta' èghuna'aghi ibadah dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna kaulâ bân sampèyan, biyasana ketika sehat, nèka ta' aromasa, jhâ' sehat ka'dinto bisa rèng-sabhârâng, bisa ka masjid, sehat, bisa ngajhi Qur'an, sehat, bisa adzikir. Ketika sakè', baru kaulâ bân sampèyan kèra-pèkkèran, "Ya Allah, ya Allah, ya Allah." Kan sanèka biyasana ghi. Ghi' bârâs lambâ' ta' toman nyebbhut, baru ketika sakè' andi' Allah, pan kè' ghighi, "Allah, Allah, Allah, oh Allah, oh Allah." Kan dâ' iyâ. Mon ghi' bârâs, bu ta' ka masjid, Ka'. Kapan itu pan stroke. "Ya Allah, sè bârâs, kok ta' lebur berjamaah kadâ'." Lha bâri' dâ' emma, tè. Mangkana bi' Kanjeng Nabi pongki' sehat. Kan kaulâ serrèng aberri' conto setiap pangajiân. Jhâ' tor kadhâng adzan sobbhu nèka. Sè entar emba, kasorang lè ka sè laèn, haram tadâ' entar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sampè' èpamarè bi' emba, adâ' orèng entar. Adhikkèran emba kadhibi' ètolè, dâmma na'-kana', adâ' entar. Akomat emba, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Marè akomat adzan, pas abhâjâng, adzan dhibi', dhikkèran dhibi', komat dhibi', ngèmamè, marè abhâjâng sobbhu, emba pas ngajhi Qur'an sampè' pokol 7, kol 7 bhâjâng duha. Bhâjâng duha marè kol 7, emba pas dung-tèdungan tangèddhâ, ngèdhing pokol 9. Kol 9 ngèdingè masjid, emba pas ngodi' mik, pas adzan polè pokol 9. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, èko. Abu, sè ngarè'-arè' ngèpènthongaghi èsabâ' entar ka masjid. Sè alandhu'-landhu' èsabâ' entar ka, sapa adzan, jâ? Papan korang ajhâr ongghu kol 9 adzan ka mik. Entar kabbhi rammè emba pas kalowar. Bâdâ apa, Cong? Kakè jâ ghilâ. Ta' bârâs. Tèngghu ra mon adzanna kol bârâmpa, kol 9 adzan. Mon ta' bârâs jâ ngangghuy mik arapa? Pas nang-tennang emba sè ngoca', "Cong, sè lo' bârâs jâ engko' apa kakè, Cong?" "Yâ kakè sè ta' bârâs." "Ghâllu, Na'. Ko' adzan maghrib kakè lo' entar, Cong. Ko' adzan isya kakè lo' dâteng, Cong. Ghellâ' sobbhu sampè' kol 6 kakè tadâ' dâ' enna'. Ko' adzan kol 9 ma' entar kabbhi dâ' enna' kakè." Sè ta' bârâs rè kakè apa engko', èko. Kènè' ngoddhiyaghi, Ka'. Mon ghulâ ghuy Dempo Tèmor nèka masjid ta' toman èntarè, mon adzan sobbhu, coba adzan kol 10, insyaallah rammè. Yâ, mon bâktona adzan, yâ adzanè lo' entar. Ta' ngoca' adzanna kol 9, mènta entar kabbhi. Pon ghi' sehat. Pon ghi' sehat, tadâ' ghuna'aghi ibadah dâ' ka Allah. Amin. Pon ghi' sehat, tadâ' sè èkaghuna'aghi. Karna sehat sè èparèngaghi bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka'dinto bhâkal ètanya'aghi ketika arè kiamat. Sampè' bi' Kanjeng Nabi èdhâbuwaghi, "La tazalu qadama 'abdin hatta yus'ala an arba'in." Ketika ara mahsyar, manjhung kabbhi, tadâ' soko sè bisa atèngka' makè sakonè'a, kecuali ètanya'aghi empa' parkara. Sè partama, nyabâ sè èpamaso' èpakalowar èghibâ ka kemma. Sè nomer duwâ', èparèngè omor lanjhâng ka'dinto èghibâ napa. Terros, sè nomer tello', èparèngè anggota ghenna', èparèngè anggota cokop nèka èpaka' kemma. Sè nomer empa' pas ètanya'aghi, dhunnya dâri ka'emma bân èpaka' kemma, "Min aina iktasabahu wa fima anfaqtahu." Ollè dâri ka'emma dhunnya bân èpaka' kemma dhunnya. Ètanya'aghi kabbhi. Pramèla ka'dinto, pon ghi' bâdâ kasempadhân èghuna'aghi dâ' ka lan-jhâlân saè, torè sehat ka'dinto ghibâ ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insyaallah, kaulâ bân ajunan, mon ghi' sehat ka'dinto, enga' ka Allah. Mon ghi' sehat kaulâ bân ajunan ibadah dâ' ka Allah. Ketika kaulâ bân ajunan kèngèng musibah, Allah Subhanahu wa Ta'ala bhâkal nolongin. Ka'dinto jhânjhina Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi adhâbu, "Ta'arraf ilallahi fir rakha, ya'rifka fis syiddah." Mon tempona senneng, mon tempona sehat, coba paenga' ka Allah, coba abâli ka Allah, coba ibadah ka Allah. "Ya'rifka fis syiddah." Ketika kaulâ bân ajunan mosakkò, paya, sakè' ollè musibah, Allah bhâkal aberri' partolongan, ta' osa pènta. Sè pentèng ketika sehat, ketika kaulâ bân sampèyan jembhâr ka Allah, jhâ' maèlang. Jhâ' tor kadhâng manossa nè ketika sehat ta' abhâjâng sonnat, ketika sehat ta' ngajhi, ketika bâdâ corona tatangghâ apatèyan bânnè karo ka masjid, makè kaembong pas aoncoran, "Maulaya sholli wa sallim daiman abada." Can malaèkat kasèp tè ko. Bâkal èngghi. Orèng lambâ' nèka, abo, orèng lambâ' nèka, Ka'. Malem Jum'at nèka pastè burudda lambâ' nèka. Kalau malam Selasa, bu, shalawat ala asyrafil anam. Malam Jum'at, burda. Makana lambâ'. Makè dhâ'ârna manossa nèka tebbhung, makè la tengghâng. Bhunten lo' padâ bi' mangkèn paha-patèyan ngari' bâring ka'rowa. Lah, yang mengarang burda itu Imam Al-Busiri. Al-Busiri nolès burda ka'dinto lumpuh. Ketika nolès, èrabuwi Ghustè Kanjeng Nabi. Ada 160 bait burda. Tapè Kanjeng Nabi rabu 17 kalè dâ' Imam Al-Busiri. Terrossaghi Busiri, terrossaghi. Burda lastarè. Imam Al-Busiri ka'dinto bârâs sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dâri panyakètta. Sampè' ca'èpon ulama, pasèra teppanè musibah, pasèra teppanè panyakèt, coba burda ka'dinto baca, maka bi' Allah bhâkal èangka' panyakètta. Tapè sè langkong saè ka'dinto sabellum sakè' burdana baca, kadhi rèng seppo lambâ', bânnè kapan apatèyan pas burdana èbaca. Mangkèn corona la bârâs, sè matè èlang, abbhu bânnè karo burdana, makè oncorra ghemmet ta' kèra bâdâ karèna mangkèn. Èngghi napa èngghi? Padahal konsepnya kalau kata Gus Dur, kalawan Allah Kang Moho Suci, kudu rangkulan rino lan wengi, ditirakati, diriyadhahi, dzikir lan suluk, jhâ' nganti lali. Ta' osa cengngeng, padâ ta' tao artèna ghulâ, Ka'. Ghulâ toman ngajhi hataman ka Jhâbâ, Ka' dhimèn. Setiap Ramadan ghulâ ngajhi ka sèttong pondhuk è Jhâbâ. Ghulâ makè alân bulân ngajhi jhâ' sè apal karo sarengngengngè mengkono-mengkono sawiji-wiji. Salaèn nèka ghu bâdâ tokang. Sèrèngèngè, arè. Mengkono-mengkono. Karo tokang nèka ghi' tèngghâl, jhâ' apala nèka tho, jhâ' bânnè kèng ta' ajhâr. Bâdâ remma. Cuman la karè dhâbuwâghi neng syariat, "Man arafa lughata qaumin salima min makrihim." Mon onèng bhâsana sèttong kaum, kaulâ bân sampèyan bhâkal salamet ta' kèra èkal-akalè. Ngghi? Satèyan bhuntenna onèng bhâsa Arab la. Mangkana sampèyan mon rajâ ghulâ-ghulâ, coba rajina sampèyan ajhâri ca' Arab. Sampèyan papèlak ca' Arab. Dhâddhi ketika atokar bi' tatangghâ, nyangghu kèng adu'a. Nyaman tang apa? Kain hadza wa kadza. Amin, ca'na tatangghâna. Amin. Padahal apokpak sampèyan. Bâ sapa monyè pètè' ghâdhing èdhâ? Bâ kan èngghi. Apa mon ta' onèng bhâsa wi acem-macem, Bu'. Ghulâ serrèng acarèta sètèyap apidato. Bhâsa nèka ta' osa entar ka Jhâbâ, ka luar negeri. Madhurâ padâ Madhurâna, kèng Madhurâ negeri bân Madhurâ swasta la ta' padâ. Kanto Madhurâ negeri, Jember, Madhurâ swasta. Èngghi, ta' padâ. Ca'èpon rèng kanto, mon ghedhâng bi' teppong pas èghuring, ghudhu. Coba entar ka Sokaraja. Napa ghudhu nèka? Dun-budun. Kan la laèn, jâ. Èngghi napa èngghi? Ca'èpon rèng kanto, mon lontong bherri' cambâ, bherri' kacang, rojhâk. Banjarmasin, pencok. Bâbiyân, manco. Mon parèng bâbiyân entar ka Dempo Tèmor, "Bu', manco duwâ'." Nyampèn, kan? Ta' osa mellè, na', ngala' dhibi' è kandhâng. Marè campor bhentong calathong apa èko? Mangkana èngghi. Ta' gara-gara bhâsa nèka. Rèng sor Jhâbâ. Rèng Sorbhâjâ pas abinè rèng Dempo Tèmor. Sè Sorbhâjâ ta' tao ca' Dempo. Sè Dempo ta' tao rèng bhâsa Sorbhâjâ. Sè lakè' dhi Sorbhâjâ. Èpakabin malam pertama, ngoca' sè lakè', "Dhi', dicekkel, Dhi', dicekkel." Ècekkel bi' sè binè', mandellit sè lakè'. Padahal ca'na sè lakè' èro tegghu'aghi. Aèng, Bu'. Wah, èko. Ca'na sè lakè' dicekkel, Dhi', dicekkel. Ècekkel bi' sè binè'. Padahal ca'na sè lakè' èsoro tegghu', sè binè', Allah. Polana ghi' ngodâ terro ta' andi'â ana'. È Dempo Tèmor mon terro ta' andi' ana' kan maso' KB, ta' èngghi? Kan mon terro ta' andi' ana' maso' KB. Ngoca' sè binè', "Mas, maso' KB, Mas." "Oh iyâ, Dhi', maso' KB." Kan maso' KB, kembhâr. Jhâ' Sorbhâjâ mon maso' KB, maso' KB. Adâ' cècèr sakejjhâ'. Ca'na sè binè' maso' KB soro suntik ghâllu. Ca'na sè lakè', "Oh iyâ, maso' KB, Dhi'." Iyâ ta' cècèr sakalè. Jhâ' ghellâ'. Sapa monyè ma' lambir è budina? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Jâgâ ngodâ bitta'allum. Kalabân ajhâr. Jâgâ, Lè'. Torè kong ghi' bâdâ kasempatan ngajhi sampèyan. Ta' osa kèra-pèkkèran jhudhu, ta' osa. Karna sampèyan nèka ampon èjhâmin bân ampon ètantowaghi sareng Allah. Ta' osa kèra-pèkkèran. Antor kadhâng manossa nèka èpasibuk bi' sètan kaulâ bân sampèyan. Ketika ghi' ngajhi, mèkkèr, "Calon imamku di mana pun berada." Apa calon imamku? Ta' osa sanèka tèghâl dengan kata-kata, "Kaulâ sampèyan bânnè bâktona mèkkèr nèka." Kaulâ nèka ketika mondhuk dhimèn abit, kaulâ, sapora, sapora. Kaulâ nèka sè ngajhi nèng 2 taon. Kaulâ sè ngajhi nèng 2 taon. Dhâddhi kaulâ nèka mon madâpa' hokom kalèro, siap ètelpon, siap èpaènga'. Lakar ta' onèng hokom dân kaulâ. Kaulâ ngajhi nèka nèng 2 taon. Kèng sè mondhuk kaulâ 17 taon. Kaulâ 17 taon nèka mondhuk ta' car-pacaran sakalè. Hebat. Bânnè adâ' sè endâ'. Bâca kaulâ nèmbâ' cewek, mènta sapora. Kaulâ nèmbâ', "Minal aidin wal faidin," èko. Mohon maaf lahir dan batin. "Kenapa, Dek?" "Kau terlalu tampan untukku, Mas." Sè laèn bânnè, "Kenapa?" "Kau terlalu baik untukku." Bi' kaulâ koca', "Aku bisa nyopet loh, Dek." Ya mungkin karo bhâghus ghâllu kan bisa majhubâ' kèya kok. Pon ghi' bâdâ è pondhuk, ta' osa mèkkèr jhudhu, Lè', ghi. Ta' osa kèra-pèkkèran. "Wahai kau calon imamku," ta' osa. Ta' osa mèkkèr nèka. Nanti kalau sudah waktunya keluar, Allah akan mempertemukan dengan jodoh. Dengan sebaik-baik cara Allah mempertemukan. Dan kaulâ nèka mènta rèng binè' ennem kalè. Ta' kèra parcajâ sampèyan. Ennem kalè kaulâ mènta paraban. Alhamdulillah, maghi sèttong mè' bâdâ sè endâ'. Ètolak kabbhi. Sè èkabin mangkèn ta' ghin pènta. Bi' Allah èyaterraghi dhibi'. Dhâddhi mon la kadhung jhudhu nèka ta' bisa, mangkana ta' osa. Pas sampèyan, coma jhâ' santrè nèka la kadhung ajhâr du'ana duha nèka. "Wa in kana fis sama'i fa anzilhu," kan dâ' iyâ. Èngghi. Oh, teppa' ka sè lakè', "Allahumma in kanat zaujati fis sama' fa anzilha, wa in kanat fil bahri fa atli'ha, wa in kanat ba'idatan fa qarribha, wa in kanat wahidatan fazidha." Sè binè' adu'a kèya, "Ya Allah, kalau dia bukan jodoh saya, jodohkanlah saya dengan dia. Kalau saya sudah Kau jodohkan dengan orang lain, gagalkan perjodohan ini, ya Allah, dan jodohkan saya dengan dia. Kalau dia yang sudah Kau jodohkan dengan orang lain, bunuh jodohnya, ya Allah." Bâcaan malaèkat jhâ' ènta pakacolo'an ngara. Wa ngala' sanyamana dhibi'. Pon, ta' osa mèkkèr, ta' osa mèkkèr judhu, Lè'. Fokus ajhâr sampèyan. Pon ghi' bâdâ kasempatan, karna mon la kadhung abinè sampèyan, ta' kèra bisa ajhâr ghu-lagghu. Pon ghi' ajhâr, jhâ' mèkkèr rèng binè'. Pagghun dâpa' ka bâktona towana. Pagghun dâpa' ka bâktona abinè. Sè binè', pagghun dâpa' ka bâktona alakè. Sampèyan makè la mèkkèr nga' napa? Judhuna sampèyan ampon ètantowaghi bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' osa kèr-pèkkèran, ta' osa sampèyan mèkkèr rèng lakè'. Bâh, dâ' remma ghu-lagghu pas ta' paju lakè. Mon ta' paju lakè ka roma, Lè'. Apa ca'na engko'? Anjir, apa ta' parcajâ? Bâdâna polè. Jâgâ ngodâ qabla haramik, sebelum tua. Kalabân napa? Bit ta'allum, kalabân ajhâr. Pokok pon ghi' bâdâ kasempatan, pamutlak, pabânnya' amutlak, pabânnya' ajhâr. Sampè' ghuru dân ghulâ nèka toman adhâbu, bâdâ è pondhuk nèka kamma saè mabânnya' ibâdâ bân bânnya' ajhâr. Lebbi bhâghus bânnya'an ajhâr sampèyan. Ibâdâ sonnat, ibâdâ sonnat. Adzikir, dâggu' tasbih, awirid. Sampèyan abhâjâng tahajjud tengnga malem, marè tahajjud hajat, marè hajat witir, sampè' sobbhu pas adzikir. Kamma saè bân kancana sèttonga ta' abhâjâng tahajjud, ta' abhâjâng hajat, kèng mokka' kètab sampè' sobbhu. Kamma bhâghus, bhâghusân sè mokka' kètab nèka. Apa napa? Karna mangkèn sampèyan nèka bâktona ngolak, pabânnya' ngolak, dâpa' ka compo', baru budiyân dhâsar bi' sampèyan. Tèngghâl mangkèn ta' patè bânnya' wirid-wiridan, mongkèng èbhândhingngaghi kalabân amutlak bân maca kètab. Jelas ènggi? Ngapallaghi Qur'an ca'èpon sè ghellâ'. Ompama sampèyan pas ibâdâ sonnat sampè' èlang ghârâ-ghârâ sampèyan amutlak, ta' ponapa. Apa napa? Bâktona ngolak mangkèn sampèyan, kè bânnè bâktona adhâghâng. Budiyân dâpa' ka compo', baru kètab patutup, amallaghi sè èkaollè. Aramè cengngeng, Lè'. Ta' toman nemmo rèng ghântheng, dâ', no. Jâgâ ngodâ sabellum seppo, ghi. Kalabân ajhâr. Sè nomer duwâ', jâgâ sehat sabellum songkan kalabân ibâdâ. Sè nomer tello', wa ghinaka qabla faqrika. Jâgâ soghi sabellum mèskèn. Kalabân cara napa? Bil infaq was shadaqah. Ghuna'aghi. Alhamdulillah, ghellâ' sareng Kè Zubai, kadhi èomomaghi bâdâ nyombhâng son, bâdâ nyombhâng sapè. Ènggi? Bâdâ nyombhâng ngakan. Dârâ bâdâ, Kè. Bâdâ sè nyombhâng adhâ'âr kèya, bâdâ. Hahaha, dârâ. Iyâ, mon karo nyombhâng sapè, mon ta' èdhâ'âr, padâ emma'a sapè, Kak. Jhâ' bârui. Bâmana sè palèng poko' sè nyombhâng adhâ'âr, jâ. Kan ènggi? Makè sapèna bâdâ mon ta' èdhâ'âr kabbhi, dâ' emma'a. Dhâddhi, adhâ'âr bâ makè ta' nyombhâng sapè, mayu. Sè terakhir, sè nomer lèma', sè nomer lèma', "Wa hayataka qabla mautik," jâgâ odi' sabellum dâpa' bâkto sè orèng sè sèdhâ è alam kobhur. Jhâ' sakènga samennit èpaodi' polè ka'dinto terro mènta odi', terro asojud ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaulâ ajunan èberri'in bâkto 24 jam, tapè ta' asojud. Bahkan asojud cè' sakejjhâ'ân. Sementara orèng sè matè, jhâ' sakènga odi' samennit saos, terro odi'â polè. Jhâ' sakènga pas bisa è alam kobhur, èpaodi' samennit, odi'â polè. Napa sè èkalakowa? Asojudhâ. Neng ayat Al-Qur'an bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èberri' conto, bânnè asojud tatapè asadâkah. "Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa assaddaqa wa akum minas shalihin." Jhâ' sakènga odi', jhâ' sakènga odi'. Maka ghulâ dhunnya èbâghiyâ kabbhi ka fakir mèskèn, jhâtèm bi' ghulâ èberri'na kabbhi, embu'u ngèkabina. Bâ kan ènggi mon embu' ngèkabin kan arabât ka jhâtèm nèka marèna. Tapè bâkto la ta' bisa karna ampon sèdhâ. Pon ghi' bâdâ kasempatan kalabân odi', samoga kaulâ ajunan bisa aghuna'aghi kalabân ibâdâ. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin, sè lèma' ka'dinto sè bisa èpadâpa', kèng madâpa' dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi sebagai paènga', terutama dâ' bhâdhân kaulâ dhibi' sè ènthèng, Muhammad Kholil Yasin, salebbina mè' pola kabhârengan hidayah bisa èamallaghi bi' ajunan sadhâjâ, dhâddhi lan-jhâlân kasalameddhân dâri dhunnya kantos akhèrat. Amin, Allahumma. Nyo'on sapora, sanaos sambi aghâjâ'. Ghi' sanèka pangajiân mangkèn, Ka', mon ta' èghâjâ'i ghulâ èdina'aghi. Ghulâ ngoca', "Èngghi napa èngghi?" Aongghu è budi dâjâ. Bânnè ngartè dâ' jâhilân. Dhâddhi, ghulâ kèng pos-ngaposi. Tèngghâl, khudz ma shafa wa da' ma kadar, jhâ' ghâjâ' buwâng sè aromasa bhâghus mandhâr bisa èamallaghi, sehingga bisa dhâddhi pangataowan sè dhâddhi lan-jhâlân tako' ka Allah, bân dhâddhi lan-jhâlân salamet dâri dhunnya kantos akhèrat. Amin, Allahumma. Bila ada kaca pecah, jangan disimpan di lemari besi. Bila ada kata-kata yang salah, jangan dilaporkan sama Pak Polisi. Buah nanas. Buah durian. Buah kedondong, cukup sekian dong. Akhiran, summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.